Video boyunca yaramaz bir kedicik göreceksiniz. Bu kediciyi kaç kere gördüğünüzü aklınızda tutmayı unutmayın. Ünitemize vahşi hayvanları öğrenerek başlayalım. Wild animals. Crocodile, timsah. Lion, aslan. Tiger, kaplan. Tortoise, kaplumbağa. Spider, örümcek. Butterfly, kelebek. Elephant, fil. Dolphin, yunus balığı. Giraffe, zürafa. Monkey, maymun. Bee, arı. Shark, köpek balığı. Hawk, şahin. Zebra, zebra. Panda, panda. Gorilla, goril. Hippopotamus, hipopotam. Ostrich, deve kuşu. Şimdi de hayvanların vücut bölümlerinden bahsedelim. Parts of animals. Wings, kanatlar. Paw, pati. Tail, kuyruk. Tusk, filin dişi. Fur, kök. Şimdi de bu öğrendiğimiz hayvanları kategorilere ayıralım. Types of animals. İlk öncelikle memelilerden bahsedeceğiz. Mammals. Mesela yunus balığı, aslan, fil ya da zürafa gibi hayvanlar memeli hayvanlar. Bir diğer kategorimiz reptiles, yani sürüngenler. Fotoğrafta görüyorsunuz timsah, yılan, kaplumbağa gibi. Başka bir kategori söylersek birds, kuşlar. Bir diğeri insect, böcekler. Benim en sevmediğim. Bir de bunları beslenme şekillerine göre ayıralım. Carnivores, yani etobur, sadece etle beslenenler. Herbivore, yani otobur, sadece otla beslenenler. Ve omnivores, yani hem etçil hem otçullar. Ayı, maymun, fare gibi. Şimdi ünitemizin önemli konularından biri karşımızda, yani should. Should tavsiyede bulunurken kullanılır. Yapmalısın, şöyle yapmalısın anlamına gelir. Sıralamamız şu şekilde. İlk önce özneyi kullanıyorum, sonra should modalını ve daha sonra asıl fiilimi getireceğim. Örneğimize bakalım. We should protect wildlife. Öznem, we should kullandım. Sonrasında protect fiilini olduğu gibi getirdim. Biz vahşi yaşamı korumalıyız oldu. You should plant trees. Sen ağaçlar dikmelisin, ekmelisin oldu. Yine birine bir öneri verdim. Peki bu öneriyi olumsuz vereceksem ne olacak? Shouldn't yapmam lazım. Bu sefer should kelimesini shouldn't yaptım. Yaptığım tek şey bu. Yapmamalısın anlamına geldi böyle de. We shouldn't harm animals. Hayvanlara zarar vermemeliyiz. You shouldn't cut down trees. Sen ağaçları kesmemelisin gibi. Bu zaten daha önceki senelerde bildiğiniz bir konuydu. O yüzden birazcık hızlı geçiyorum. Simple past tense. Yani geçmiş zaman. Geçmişte olmuş ve bitmiş olayları ve eylemleri anlatırken kullanılır. Unutmayın, bitmiş olmalı ve bir eylem olmalı. Sıralamamız şu şekilde. İlk öncelikle öznemi kullanıyorum her zamanki gibi. Sonrasında fiilimin ikinci halini kullanıyorum, yani geçmiş zaman halini. Sonrasında cümlem devam edebilir. Fiilim düzenli ve düzensiz olarak ikiye ayrılacak. Bunu unutmayın, birazdan söyleyeceğim. Bu zaman zarfında yardımcı fiilimiz did. Did'in bir şeker olduğunu düşünelim. Şu an size el sallıyor. Ben bu yardımcı fiili, bu şekeri, did'i çayımın içerisine atıyorum. Yani fiilimin içine. Ama ne yazık ki bu şeker ne kadar uğraşsa da tamamen eriyemiyor. Kendisini fiilin içerisinde bir şekilde gösteriyor. Peki ya nasıl? Eğer düzenli fiillerden bahsediyorsam, düzenli fiillerde sona genellikle e ve d ekleyeceğim. Listen biliyorsunuz dinlemek demekti.
Ne demiştim az önce? Bu fiilin içerisine did atacağım. Okay, did'i attım. Ama içinde erimedi. Kendisini gösterecek. Sonuna ed olarak geldi. Kendisini gösteriyor. Hey, ben buradayım diyor. Listened. Stay, stayed. Found, founded. Okay? Bunlar geçmiş zaman hali oldu fiillerimin. Sadece bu kadar mı? Hayır. Tabii ki de başka kurallarım da var. Fiilin sonu zaten hali hazırda e harfiyle bitiyorsa o zaman sadece d eklemem yeterli. Mesela like zaten e ile bitiyordu. O zaman liked dedim. Fiilimin ikinci halini, geçmiş zaman halini elde etmiş oldum. Move, moved. Receive, received. Okay? Bir başka kuralım. Fiilin son harfi y ise ve önceki harf bir sessiz harf ise y gider, i-e-d gelir. Tamam, fiilimin son harfi y olacak ama ondan önce de sessiz bir harf olacak. Burası önemli. Y'yi atıp i-e-d ekliyorum. Study, studied. Marry, married gibi. Bir diğer kuralım. Bu sefer yine fiilimin son harfi y ama y'den önce sesli bir harf var. O zaman y'yi götürmüyorum. Y kalıyor. Sadece e ve d ekliyorum. Play, played, enjoy, enjoyed gibi. Fiilin son harfi l ise l tekrarlanır ve ed eklenir. Travel, gördüğünüz gibi son harfi l. Bir tane daha l ekleyeceğim ve ed. Traveled gibi. Ve düzenli fiiller için son kuralım, fiilin sonu sessiz, sesli, sessiz ile bitiyorsa son harf tekrarlanır ve yine ed eklenir. Shop, P-O-P kuralı uyuyor. O zaman P'yi tekrarlayacağım. Shopped. Stop, stopped gibi. Tamam ya, öğrendim. Fiilleri ikinci haline çeviriyorum falan. Birazcık karmaşık geliyor ama cümle içerisinde nasıl olacak bir ona bakalım. Olumlu cümlelerden bahsediyoruz. I helped my mom for dinner. Söylemiştim ya, sıralamamız özne, fiil, sonra cümlenin devamı diye gidecekti. Öznem I, ben. Helped, fiilin ikinci halindeyim şu an. Geçmiş zamandayım. İçerisinde did var bu fiilin, unutmayın. Helped, ed ekledim. My mom for dinner. Akşam yemeği için anneme yardım ettim dedim. Bir diğeri she washed her hands. Yine wash kelimesinin içerisine did attım. O yüzden ed olarak kendini gösteriyor. O ellerini yıkadı. Jason danced at the party. Yine did'i dance kelimesinin içerisine attım ve kendini yine D olarak gösterdi. We lived in London 2 years ago. 2 yıl önce Londra'da yaşadık demiş oldum burada. Şimdi az önce anlattığım kurallar dediğim gibi düzenli fiillerde geçerliydi. Ama bir o kadar da düzensiz fiilim var aslında. Bunları ne yazık ki ezberlemek zorundayım. Irregular verbs. Zaten olmak fiilinden bahsetmiştik. Geniş zamanda be, geçmiş zamanda was, were. Yani fiilin ikinci hali was ve were. Kırmak, break, broke. Getirmek, bring, brought. İnşa etmek, build, built. Satın almak, buy, bought. Yakalamak, catch, caught. Seçmek, choose, chose. Gelmek, come, came. Kesmek, cut, cut. Yapmak, do, did. Çizmek, drove, drew. İçmek, drink, drunk. Sürmek, drive, drove. Yemek, eat, ate. Düşmek, fall, fell. Hissetmek, feel, felt. Bulmak, find, found. Uçmak, fly, flew. Unutmak, forget, forgot. Almak, get, got. Vermek, give, gave. Gitmek, go, went. Sahip olmak, have, had.
Duymak, hear, heard. Bilmek, know, knew. Ayrılmak, leave, left. Yapmak, make, made. Buluşmak, meet, met. Ödemek, pay, paid. Okumak, read, read. Sürmek, ride, rode. Görmek, see, saw. Satmak, sell, sold. Göndermek, send, sent. Şarkı söylemek, sing, sang. Oturmak, sit, sat. Uyumak, sleep, slept. Konuşmak, speak, spoke. Harcamak, spend, spent. Yüzmek, swim, swam. Almak, take, took. Öğretmek, teach, taught. Anlatmak, tell, told. Düşünmek, think, thought. Uyanmak, wake, woke. Giymek, wear, wore. Anlamak, understand, understood. Kazanmak, win, won. Yazmak, write, wrote. Evet, bunların hepsi düzensiz fiillerimdi. Yani did içerisine girdiklerinde söylediğimiz ikinci fiile dönüşüyorlar. Ed falan almıyorlar yani. Birazcık da olumsuz cümle yapmaya çalışalım. Hani size söylemiştim, did çayımızın içerisine giriyordu ve kendisini gösteriyordu. Şimdi aslında tam tersi bir şey var. Did çayın içerisinden dışarıya didn't olarak çıkacak ve doğal olarak fiilimiz de yapayalnız kalacak. Yani fiile bir şey eklemeyeceğim çünkü did dışarıda. I didn't listen to music. Ben müzik dinlemedim dedim. Gördüğünüz gibi listen kelimesi olduğu gibi yalın halde çünkü did dışarıda ama olumsuz olarak dışarıda. She didn't go to school. O okula gitmedi. Aynı şey burada da var. Eğer did fiilin içerisinde olsaydı go düzensiz bir fiil olduğu için went'e dönüşürdü. Ama dönüşmedi çünkü did'i dışarıya olumsuz olarak çıkardım. They did not visit the museum. Onlar müzeyi ziyaret etmedi. Birazcık da soru yapısından bahsedelim. Yine fiilimin içerisinden did dışarıya çıkacak. Bu sefer did olarak çıkacak, bir olumsuzluk yok çünkü. Ama araya bir kurabiye sokacağız. Yani öznemiz. Sıralamamız did, özne ve fiil olarak devam etmeli. Yani did'i başa koymalıyım. Did you go there? Oraya gittin mi? Did she watch the movie? O filmi izledi mi? Did they buy some cookie? Onlar bir kurabiye aldı mı? Peki bunları beşen bir kayda WH question'la sormak istersem ne olacak? Yani which, how, when, what, where, who kelimeleriyle. O zaman safları birazcık sıkılaştıracağız ve WH'i başa getireceğiz. Sıralamayı hiç bozmuyorum. Sadece soru kalıbını başa getirdim. Where did she go? O nereye gitti? When did he watch the movie? O filmi ne zaman izledi? What did they buy? Onlar ne aldı gibi. Umarım videomuz sizler için yararlı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Goodbye.